posa chidava tikupatsirani zimene wayankhula Bonkhalidwe lero lino pa 3 July 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwe. The DC lero ndili ndi chenjezo limene likupita kwa inu nonse Amalawi, komanso chenjezo limene likupita kwa inu nonse azipani zosusa, kunena kuti ngati sitisamala m'Malawi munomo mubwera nkhondo. Ndipo funso muzilifunsa nokha kunena kuti kodi Malawi amene timamufuna uja ndi uyu kapena Malawi uja wafika apa? Izi ndikunena chifukwa ndi mmene tsopano zinthu zafikira as we go to the elections. Lero nzomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti tinkangomva mbuyomu kunena kuti anthu amapanga nkhanza, chipani cha MCP ndi cha nkhanza. Komandi pano tsopano ndakhulupirira makamaka ife ana amene tangobadwa kumene ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti zimene zikuchitikazi, this is what we call terror. Ndikufuna ndikupaseni ma events amene akuchitika muziko muno, amene akusonyeza kunena kuti Amalawi tikuyenera tiganize mozama. Ngati sitiganiza mozama muzanong'oneza bondo kapena tizanong'oneza bondo. That is why ndikufuna ndichite woni inu Amalawi, komanso ndichite woni azipani zonse zosusa. Ndikutengerani koyamba kudowa kwa otchedwa nyumba ya amene ndi kansala wa chipani cha DPP ndi zinyawu. Ndipo zimachita kuoneka zinyawuzo zikuba chimanga, zikuba malata, zikugumula nyumba, zuwa lili pamwamba likuwomba. Funso nkumanena kuti kodi Malawi amene mmamfuna uja ndi ameneyi? Zinyawu zomwezo mezi iwiri yathayi zapha munthunso kudowa konko pomudula pa khosi. Koma ndithu apolisi sanatengepo any action, achipani cha MCP sanatengepo any action. Ndiye funso nkumazifunsa kuti kodi zimene zizi zikutanthauza chani kwa inu? Ngati simukavota moyenerera, ngati sititengapo action, muziwe kuti the next 5 years kukhala zinthu zoopsa kwambiri. Tikachoka kumeneko tiyeni tilowenso pano mulilongwe, komanso madera ena ndi ena amulilongwe Central Region padakali panopanso pano MCP aonesera kuti iwo sali ready kupanga zisankhozi za mtendere, ali ready to shed blood. Tikunena panopa ayamba kumayenda achinyamatawo, kumayenda ndi kumafunsa anthu kuti kodi iwe udalembesa uzavotera chani. Ukangotchula kuti ine ndizavotera kaya Daliso Kabambe, kaya ndizavotera Peter Mutharika, kaya ndizavotera opposition, ukumamenyedwa koopsa kumenyedwa. Zulozuli anthu amenyedwa kwa kauma uko, chifukwa chonena kuti anangowafunsa kunena kuti kodi iweyo munalembesa anthu inu muzavotera ndani? Alife tizavotera DPP. Ndiye kunali kuponda, kunali kumenya anthu. Nzomvetsa chisoni kwambiri mu ziko la democracy etu, ziko limene anthu ali akulilirira muli mavuto woopsa. Koma ndizomvetsa chisoni kuti MCP sopano has taken this up to this level. Sakuyang'aniraso nkhani ya human rights, sakuyang'aniraso za moyo wa munthu, kwa iwo wakungofuna kupha basi. Tikachoka pamenepo tiyeni tikutengereni sopano kuja kumatchedwa kwa anyamata azikwanje. Anyamata azikwanje tikunena pano adakalima abe kapena kupopolabe madambo ajati nkanenaja kumalanda anthu malo mosiyanasiyana. Kodi Malawi amene mmamfuna uja ndi ameneyi? Kodi Amalawi zinthu zafikano sopano pamenepa? Awatu ndi mawu kapena ndi mafunso amene mukuyenera muzizifunsa nokha. That is why ndikunena kuti inu opposition ndikukuchitaniso ni woni, kunena kuti opposition mukuyenera kuti ngati simugwirizana for the purpose of taking this government kuchokera m'manja mwa anthu awa ang'ono awa, muziwe kunena kuti nonse azakuphani.
tikunena to ma opposition leaders nonse azakuphani and izizi mufune musafune muzaphedwa chifukwa kumene kukupita somano ndalezi zafikano pokuti akufuna ayambe nokubweresa fiye amongst Malawians abwereso no chiopsezo kunena kuti ngakhale anthu pokavota azikavota ali ndi mantha komanso mwina akuzakhala vota apathy chifukwa iwo plan yawo ndiyobera basi plan yawo palibepo anything else apart from kubera komanso kuchita shed blood. Ndiye ndikufuna inu a opposition mukhale pansi ndi emergency meeting. Vuto lake anthu inu simmakumana mwina kumaliro kapena kuzochitika zina ndi zina koma mukafuna kukambirana za ziko as opposition monga mmene amapangira maiko ena ndi zipani zina zosusa ndizosiyana kuno ku Malawi. So ngati simusamala inu a opposition kungogwirizana for the sake of rescuing ya Malawi muziwe kuti kunja ukoko anthu azakuphani. Awawa MCP wa azapha wina aliyense ku Malawi kuno sikuzakhalanso opposition chifukwa iwo atenga style ya Rwanda, atenga style ya Mozambiki, atenga style ya Zimbabwe. Tera imene ikubwera even siku loza votali azachita kumakachita dictate kuti chongapa akonzeka anthu amene wakubweresa tera muno Malawi. So this is a warning yopita kwa inu a opposition komanso warning yopita kwa inu a Malawi. Amalawi ambiri ndife anthu osusuka kwambiri. Anthutu akumabwera atunso pano mmamizimo ndikumakuwuzani kunena kuti phone yanu ndi iyi muzilandira ndalama amene muli kale card. Komanso akuyenda mizimu na akukopa na ati muzitenga chanzika chanu komanso muzitengaso zija zovotera zija ndikumasinthanisana ndi ndalama iyo ndikumatengapo chovotera chiye nambala ya chovoteracho ndemo akatenga ndemo zindifunsa ine kuti DC kwathu kuno kunabwera anthu ati akufuna chija chanzika chija komanso chovotera ndi akati choncho akumatipasa ndalama kaya afuna akatani nazo kaya ndi ife tangu apasa. Amalawi mudziwe kunena kuti kunja kuno kwapangika zisankho zosiyana. Kodi izi zikuchitika munamba mwazionapo? Munamba mwaona anthu akutenga chanzika? Munaona anzanu nthawi imene asogolera anthawi imene akumatumiza anthu kumatenga chovotera ija kumatengapo nambala? Iyi ndi njira yofuna kukuberani, ndi njira yofuna kuba. Mukuyenera musamale kwambiri koma ife Amalawi timasusuka even ndi town momwe ntown kumapita kumakheta kumachinjiri uku kujiromoni uku anthu ndithu akulu ena ogwira ntchito ena ophunzira basi kumathamanga ndi chanzika chawo ati ku Hamasi kuthamanga ndi chanzika chawo kujiromoni ati akapereke kwa asogolera a MCP. Akulu muzaphesa ana anthu awawa akupanga mafilimu woopsa mafilimu sakumva china chilichonse even olo kuti munthu upite ku court ukatengere injunction iyo sakumaka chosa injunction monga amene apangira awa nurses council amene akatenga injunction yoyimisa anthu amene alembedwa ntchito mwa chinyengo anthu amene alibe ma license amene alibe ma certificate okhuzana ndi za chipatala anthu amene ajawo achita bwino a nurses council ajawo chifukwa anthu amene ajawo akuyimisa za chinyengo zimene zikuchitika and anthu amene aja kuwalemba ntchito anthu amene alibe ma license amene alibe ma certificate akhoza kumaka ngopha anthu. Ndiye kuti mbiri ya zachipatala ikhoza kukhala yoyipa koma konkoso kuzera kwa andale akupangaso plani yokuti apiteso akatenge nawonso akayimise injunction imene kuti anthu aja azipitirira kulembedwa ntchito. Pali anthu ena even mbomamu maministry osiyana akukanizidwa kupangidwa promoted sakuapanga promote ati chifukwa anthu osiya mtundu wawo. Izizi ndiye mudziziwe kunena kuti ngati kuli kusankhana mitundu chipani cha MCP ndiye chili pa nambala 1 kusankhana mitundu. Ndiye funso nkomafunsa kuti Amalawi kodi ziko lija munkalifuna lija ndi limeneli? Inu a DPP, inu a UDF, inu a UTM, inu chipani cha amwene fumbo akhumbo kachali zonse zimene muli wosusa nonse
zimene munkazifuna zija ndi zimenezi. Mukuyenera musamale. Panopa achinyamata a MCP ali equipped ndi mfuti, ali equipped ndi zikwanje, ali ready to terrorize this country. Ndofunika anthu amene ali opemphera mupemphere. So kairo tili ndi awa apaki komanso ati commission ati unity bungwe ati loyang'anira za community amene unity alizi mwa kuti amuchite Samon amene akubweretsa tera muno Malawi, amene ali Chakwera ndi chipani chake, atafuna amuyitanise Peter Mutharika, ati amuyitanise ati Chakwera akambirane zokuti ati tibwerese mtendere muno Malawi. Ndi uchisiru weni iniyo mukumunyambita amene mukumunyambita chifukwa amene akuyambisa tera muno Malawi mukumudziwa kuti ndi Chakwera ndi ma ministers yake. Lero mufuna iniyo apaki komanso ati a peace and unity mukufuna muzinamizira ngati mukugwira ntchito, yeti mukumunyambita munthu amene akubweretsa tera muno Malawi, amene akubweretsa ziwawa muno Malawi mukumudziwa. Malo kuti mumpitire ameneyo. Paki yakale si makondera, paki yakale magwira ntchito, osakhala makape amene alipo pakali panopa mukupanga zinthu zopusa kwambiri. Zizi to lead to war, civil war in Malawi. Malawi muno muyamba nkhondo, nde muganizire kuti agalu inu munalemera muzathawa koma anthu osauka ndi amene atazavutike. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.